Wy ha in hindernisboukommisje, sis mar, want it omhelst ynmiddels al in hiele protte. Dus bûten it bestjoer ha we in hindernisboukommisje, bestiet út fjouwer minsken en dy ha elk fjouwer hindernissen ûnder hun hoede en dy stjoere de frijwilligers allegear wat oan. Sa ha we dat wat bedien. En ja, dan probearje we allegear sa entûsjast mooglik te hâlden. En ús formule is dat dy jeugd sels wat betinkt en ûnder begeleiding in bytsje, mar wol sa entûsjast mooglik dat se echt op it momint dat se wat bouwe, dat sels betocht ha. Want asto seist fan no, jim moatte dit bouwe, dan ha se der rillik gau gjin sin mear oan, want dan binne it werkpaden. No, wy binne hjir natuerlik bysûnder trots op dat wy hjir yn Drienerwâldsterwâld sayts bouwe kinne. Hè, want it is unyk om te sjen dat fabelachtich dat dy mannen dit sa bouwe. En no, wy stean hjir no omheech en dan kin men ek sjen hoe almachtich stevich wat it boud is. En dat sil ek moatte, want dan moatte fjouwer span hynders moatte trochhinne kinne. En as se derby opbotse, moat it fuort net omfalle. No, it falt fuort net om. It is deeglik boud. Sa, nee. No gean de ferhalen dat se mei âld nee dan wolris nei de maan ta sjitte. Dus dan binne we dan kwyt. No ja, wy sjogge wol hoe't it giet. Dat fynst no moai, hè? Nou, sjoch, wy ha hjir dus dizze plato's allegear makke. Dêr moatte wy op en dan de koartste rûte. En leau my mar, der binne fjouwer spannen pony's dy dogge it. Dy draaie dus hjir op it plato en wer werom en sa fluch sa mooglik de volgende letter wer opsykje. Ja, ik wol besykje dat we dus as we hjir omheech geane en dan fyn ik wol dat Willem foarop rinne moat, want dy wit hoe't it draaie moat. En dan draaie we op it plato omheech mar. Kom mar, ik kom der del. Dus, doe ik mee. Maar wat wel erg, hè. En draai op plato, draai op plato. En dan gean we. En dan speer er by del natuerlik. Ja, dan speer er by del. Nou, dat is ek al hynder útheakke. In soadsje. Ja, mar Klaas kin sa hurd net. Dus en de langzaamste die bepaalt de tiid, dus dat is sneu. Binne de bouten kwyt? No, dy stean yn Nijkerk. No, ja, je gean oan de Bouke ta, Bouke Schaafsma, en dy helpt ús wer út de need. Dan komt der wer nije amper bouten. 100%. Want sa werkt dat hjir. Ja, mar dan ha we de moerbouten M12 stean. Moerbouten M12 kear 40 en M12 kear 50. En die zijn die bedrijven uit Nijkerk yn een boutje, maar nu is de hamer mei bouten yn Nijkerk stean bleaun. Ja, ik kom er oan. Wat ha ik sein? Wy sille Lenette dan even fytse litte, want dy mannen fan Hea binne hjir, witst wol. Dus dy wolle dat even op byld ha. En dan seinen se fan hynder oan hearre. Ik wit net oft se doarre, ja, it sil wol niks wurde. Maar Ja, mar je ha de fyts meinaam. Is it sa? Ja. No, dan sille we it beleven. Hè. En nu, en nu, en nu! En no, en no, en no. Oeh. Best, best, best. Oeh, oeh. Ik vind het echt nou, geweldig dat zoveel mensen, en dat zijn er over de 100 in totaal, dat die hier vrijwillig voor niks zich dagenlang uitsloven. We hebben er een man of 40, 50 die in het voortraject werken, die allemaal aan het bouwen zijn, aan het verven, aan het schilderen. Maar er zijn er ook een heleboel die een paar uur in de kassa zitten, in de catering staan. En sommigen zie je het hele jaar niet. En dan ineens, als een duveltje uit een doosje, vlak van tevoren komt het hele spul weer tevoorschijn. En nou, het is aan alle kanten, landeigenaren, sponsors, iedereen is er weer. Hè? Het is echt geweldig. Ja. No hawwe we fan Johannes te hearren krigen dat we hjir úteinlik echte snie krije. Dêr wêr't de hinderspul lâns moatte, dêr kin natuerlik gjin snie lizze. Dus no wol ik graach dat we even dy bovenste nimme en dan even troch de poartsjes hinne gean. En dan natuerlik sa hurd sa mooglik, dat we de rûmte even goed nimme. Dat we even witte hoe fier kinne we mei de snie en wêr. Ik bliuw wol in bytsje binnen, mar snap me wat we bedoele? Ja. Dus it moat as in raket even, hè? Hoe giet it? Ja, hy wie wol skerp dêr bovenyn, tocht ik, of net? Ja, hy wie bovenyn hiel skerp, ja. Mar dat moat ek in bytsje muoilik wêze, Ja, der moat ja. al wat beleving yn sitte. Ik bedoel, it publyk moat it ek Ja. jim oars kinne de hannen noait op inoar, of wol? Nee, nee, nee. Ja. Nou, gie moai, hè?